tuaj nyob pem roob no los kuj ib qho zoo tshaj plaws tab sis ho nyias pib xwb tsis tau nruab nrab hab tseem thiaj tsuas nruas kuv tham li no xwb. Muaj ib hnub twg cov uas phooj ywg ne cov tij tub ntxhais hluas ho tsis coob lawm los peb ho tsuas mam txawm txog na hos. Hnub no ces ho tsuas ho me nyuam ho tuaj xwb tsis tau muaj cov tub ntxhais hluas ho tsuas tuaj coob hab ces kuv tsuas tham li no xwb na. Peb cov tos seb muaj hnub twg cov hluas ces ib tug hu ua li ua tus hu li no, leej twg kuam kuv thaij tso kuam cov tub ntxhais hluas tuaj lom zem no kuam tsuas ho hu tau tej tub ntxhais hluas coj mus tham ua ke na. Kuv tuaj no los ces kuv tsis tau thaij, zoo li muaj ob peb tug hluas tuaj txog ntawd hab ces kuv ho tsuas thaij rau cov tub hluas ntawd peb ho tsuas tham xwb hos. Cov phooj ywg txhua tus nyob teb nyob ze los zoo saib na hos. Peb ho zoo mus nrug cov phooj ywg nram no tham saib. Nyob zoo phooj ywg. Koj nyob twg tuaj ne? Koj nyob Paj Yig tuaj hos. Ok mas ho zoo mus nrug tub ntxhais hluas saib. Li no me nyuam li me nyuam xwb tsis tau muaj, tuaj los peb kwv tij los yog ib cov kwv tij npaum yom? Peb kwv tij. Peb kwv tij hos. Kwv tij, peb kwv tij los yog tseem yog phooj ywg hab ho tseem yog ib qho los ho yog tsis Hmoob hos, na hos. Li mej tuaj txug ntawm no ne mej xav tau tham ua tej tub ntxhais hluas tuaj nrug tej tub ntxhais li ua tshaj pob hlo los yog tuaj ua dab tsi? Peb txhob tsis tuaj rau cov tij ntxhais laim pob. Zoo mas, ib qho lub tsab peb caug ces li los zoo. Koj ne koj lub npe? Vaj Lis. Ces kuv Txoov Qhua Vaj no kuv tseem tsis mus nrhiav ib tug hluas nkauj rau kuv tus npawg Vaj Lis no tso ho mus tham hab no na hos. Peb cov nam txiv kwv tij tshaj plaws, yog muaj ib tug ntxhais twg ho phim phim kuv tus npawg no ho tuaj nrug kuv tus kwv no tham ua nam txiv yeej tau, ho ua phooj ywg yeej tau na. Nyob zoo phooj ywg, koj ne, koj muaj pes tsawg kwv tij os? Kuv muaj peb kwv tij. Los koj tus xov tooj ne hu cas? Xov tooj los 0365562203. 0365562203. Koj puas yoom Zalo, Facebook? Kuv kuj zoo Facebook. Facebook los Facebook los ib thaum muaj ib tug phooj ywg ho rua nyiam tseem xav hu rau koj. Kuv lub nick Face yog tias Li Monster. Li Monster hos. Koj twb tsis tau cim koj lub ntsej muag li, thaum ntshe luag tau ho nyiam nyiam koj lub hauv plaj tab sis luag tsis tau nyiam lub qhov ncauj ne hos. Ces hab cim mas cim twb tsis muaj kab mob dab tsi, peb tsis muaj dab tsi tas zoo nraug kawg na. Tus no kuv ib tug phooj ywg kuv nyiam pum hlo, zoo nraug tshaj. Cov me ntxhais hluas hab los yog peb tsev Hmoob leej twg xav nyiam, nyiam txug los ho rua hu tuaj, nws tus xov tooj raws li kuv hu tag ntawd. Hab ib qho los nws lub Facebook los twb ua li ntawd, nam txiv cov sawv daws cov kws pum lawv leej twg tus ntxhais twg ho rua nyiam txug nws los ho rua hu tuaj rau nws tham yeej tau. Ib yam li luag hu tuaj koj ne, koj puas, koj teb hab los tsis teb, koj ho los yuav teb na? Kuv kuj teb, teb, txais tos, txais tos na hos. Li peb leej twg xav hu ces hu rau koj, leej twg hu los koj ho txais tos rua kuv uas yug tau phooj ywg tso nyob tom ntej na hos yom. Li phooj ywg, koj npe cas ne? Koj hu Xeeb hos, koj xeem Hmoob dab tsi hos? Koj xeem Hmoob Thoj, koj hnub nyoog xyoo ne? Koj muaj 20 lawm hos. Zoo kawg, 20 ces tab tom tab nraug li no lawm. Koj ne, Tuaj lam tuaj nrug me nyuam xwb los ho yog koj tuaj nrhav tus hlub los yog tuaj nrhav phooj ywg peb los tias? Tuaj ces tuaj xav tuaj muaj ces xav nrhiav hlub na. Los zoo sab, zoo sab. Peb Hmoob nyob tsis qab nrog peb ho ntshaw pab ntshaw hlub, peb xub mus nrhav tus phooj ywg tus hlub tus nyiam tsheej plaws no na. Ces yuav tsum mus nrhav li no xwb. Tab sis zoo sab tshaj plaws kuv ho tsuas nug koj ne, koj puas xav tau kuv ho tsuas nrhav ib tug phooj ywg rau koj ua kev npam ua ke hab los yog ib tug phooj ywg hab los yog tus koj hlub hlub hab los tus koj tsis tshua nyiam hab los yog tus koj nyiam nyiam hab los yog ua ib tug thaum nrhav tau tej tug zoo koj tau poj niam ne, koj puas xav tau li ntawd? Xav tau mas. Yog li kuv thov nug koj na, kuv thov koj tus xov tooj rau no rau kom kuv ho tsuas muab rau tej thaum muaj tej tug koj ho nyiam tsis tau yus los tub tsis pub hais tsis tau nyiam tau los luag ho hu tuaj nrog luag tham los yus yeej qhib siab thov txais na yom. Qhib koj tes kom txab rau kom luag tej thaum luag ho pom ib qho, tau pom ib qho ces luag nyiam ib qho tsis nyiam ib qho na yom. Koj tus xov tooj hu cas? 0868485874. Rov qab nrauj rau 0868485874. Koj ne koj puas zoo Facebook lab tso? Kuv puas li zoo Facebook mas. Facebook hos. Kuv lub Facebook ua Tsib Bub Bi Theej Kab. Tsib Bub Bi Theej Kab. Niam txiv keej tsa na hos, hnub no kuv tus phooj ywg lub Facebook mas txawv tshaj plaws na. Sawv dlawg ho rua cov kws ua phooj ywg ne xav nrug nws ua phooj ywg ne zoo tshaj plaws na, kuv tus kws no zoo tshaj plaws, sawv dlawg ho rua qhib siab tos txais hab rua ho hu rau nws. Nws yeej qhib siab tos txais txhua leej txhua tus na, tus zoo tus phem los yeej yog peb lub Hmoob ntawd ces yeej nws yeej qhib siab tos txais na hos. Li os, hnub no ne koj tuaj, koj ho tuaj ua si ntawm no ne, koj ho tuaj mus so ntawm leej twg tsev os? Kuv tsis tau, tsis tau paub. Zoo mas, tej koj tes so ntawm leej twg tsev yeej tau li. Peb cov Hmoob ces zoo siab tshaj plaws na hos. Koj twb tuaj txog ntawm koj ces ib pliag tsis tau so los ho rau lus so tsev na hos. Li chúc bạn may mắn nhé, năm mới bạn may mắn còn gặp người mà yêu thương nhất gia đình nhé. Vâng. Ô, phooj ywg nyob zoo os. Qhib koj lub khẩu trang koj lub mov ne hos. Ib yam koj lub npe hu cas no ne hos? Koj Theej no hos, koj xeem Hmoob dab tsi? Los zoo sab mas, xeem Hmoob dab tsi los puav leej yog peb kwv tij os, peb neej tsa, peb lub Hmoob xwb. Li koj ne, hnub nyoog mus twg ne? 16 xyoo. 16 xyoo os, tab tom tsis tau tab nraug thiab. Tab tab nraug kws yuav txais yus lub neej mas muaj 17 18 xyoo yus lub neej yus, yog li kws yus sib thib ntawm yus lub sab lub ntshav, yus li pam paub ua qhov sab qhov qeg. Tseem tab tom li kws me tub los koj ni koj tsis kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tsis kawm. Koj tsis kawm lawm hos. Zoo sab os li. Koj puas xav tau kuv nrhav ib tug hlub ho los yog nrhav ib tug phooj ywg rau koj tham ne? Muaj ces xav muaj, muaj mas. Koj xav muaj hos. Yog li koj xav muaj no ne koj ho, kuv thov nug koj tus xov tooj ne. Kuv ho no ne, yog muaj phooj ywg li ho tsuas xav kom koj, tej thaum luag tsis xav koj, tej thaum luag tsis xav, tej tus mas luag, ib tug mas luag tsis xav, ib puas tus luag tsis xav. Koj ne koj xov tooj. Lub xov tooj 08353505. 08353505. Koj ne puas zoo Facebook? Sab na, hnub no kuv tuaj txug kuv cov phooj ywg zoo kawg tshaj plaws hnub no, peb cov nam txiv hnub no yog peb yeej ntshaw kawg hnub no na. Phooj ywg, leej twg xav hlub leej twg tsuas nyiam txug no hu raws li tus xov tooj kuv ua nws qhov nyiam tau ntawd, hu rau sib tham, nws yeej tsis chim tsis yeej tsis tu siab leej twg na, nws qhib siab tos txais na hos, tsa hos. Nyob zoo, nyob zoo na, ib pliag tso lus tsham ua, kuv tseem nyob ntawd xwb ib pliag.